Bolesław Fleśmian. Akteon Powieść o Akteonie Wiosna szumi w boże Podpatrzył w blask boginię skąpaną w jeziorze Za karego wielenia przecież gnęła mściwie Pokrwawiła się wieczność o leśne igliwie Psy go własne opadły, szarpiąc jak zwierzynę W pośród godzin istnienia miał taką godzinę Próżno bronił obcego, które boli ciała. Śmierć go psami poszczuwszy z jeleniem zrównała. Próżno wzywał na pomoc dawnych towarzyszy, nasłuchując ich kroków na pobrzeżach ciszy. Nikt nie poznał po głosie i po znoju rany, że to człowiek, nie jeleń, duch upolowany. Nikt nie zgadł tajemnicy narzuconych w cieleń. Musiał być tym, czym nie był. I zginął jak jeleń. Ja mnie był inny. Dziś jeszcze się złoce, a złociłem się bardziej świadkami złe noce. Pamiętam dawnych braci rozbłyskane twarze. Wówczas o czymś marzyłem dziś bledne, gdy marzę. Nikt nie umiał tak istnieć, jak ja w tej godzinie, gdym cię Boże podpatrzył. Duch mój odtąd ginie. Przemieniony w człowieka za nędzę mej zbrodni, Dźwigam obce mi ciało w blask Bożej pochodni. I ginę śmiercią obcą, co mym kościom przeczy. Inna mi się należy, nie chcę tej, człowieczej. Ginę w ludzką powłokę wsnuty jak w płaszcz zgrzebny. Kto mnie pozna po płaszczu? Precz z nim, niepotrzebny. Kto mnie pozna po głosie, że to ja tak śpiewam, milcz głosie, nie mój jesteś, swego już nie miewam. Majacząc cudych kształtów zgubną niepodobą, nawet w śmierci godzinie nie mogę być sobą. Krwawą zmorę jelenia unosząc wśród powiek, próżno wołam o pomoc i ginę jak człowiek.